Астана күніне арналған мерекелік іс-шаралар әлде жалғасуда. Қала күніне орай еліміздің эстрада жұлдыздарының қатысуымен Шуақты қала атты концерт өтті. Жұлдыздардың әрқайсысы Астанаға өз тартуларын ұсынды. Халқымыздың өнерінен шашу шашқан әншілер қала тұрғындары мен қонақтарына ерекше көңіл күй сыйлады. Енді Астанамыздың мерекесі құтты болсын. Сәл артқа шегін жасап елестетсең, кейде өзіңді бір ертегілеріне түскендей сезінесің. Өйткені Астана расымен де көз алдымызда асқан жылдамдықпен, керемет бір көркемдікпен өсті.